svng lvpat lè. Tø̀ngù wvng taq ngòsì dø yv̀ngwà. Vmvng gvlv́m lv́m rì dvhv́n wa dvzaqshàì. Tìni tìni nv̀msvr v̄le. Gvlv́m yv̀ng svng lvpat lè. Angní shìgùng rvcaq gø lèí. Ètø̀shì gø nìgø rvshø̀m rvmø vsvr. Zalè lvpat shø̀nlè rvcaqe. Inìgø gvray pè ang dvcv́ng wà zani rvgaq taq ìshø̀n lv́m íe. Nøngmaq zalè lvpat nv̀msvr dèní màlèke. Nìmv̀ngshaq vdø̀m gvrayé. Inìgø gvray pè ang dvcv́ng wà zani rvgaq taq ìshø̀n lv́m íe. Nøngmaq zalè lvpat nv̀msvr dèní màlèke. Nìmv̀ngshaq vdø̀m gvrayé. Haleluya. Amen. Gvzà wa íe. Vnvt taq wa wang gø mèò. Dèní svngpv̀n dvcì cèrì shvngbe taq vpv́y we tiq lòng nø. Kapà gø shì mvshø̀ nì dvgvp vdè svng vyv̀ng bókí nø ní shø̀m byo ra we tiq lòng v̄le ó. Yalòng nø vdè svngpv̀n kaq svng rvwìng we mø̀í gvray svng ní vzv́ng v̄le shà. Shanaq pè gø shanaq pè yv̀ng bó nìnø gvzà dvbù we ó. Nøngmaq gø vdè rvwàng cèrì nvng vhøm lúngì kèní nø gvzà nøt byoìe ó. Yadèní ngà gø gvzà nøt byonge. Ayv́ng gø, ngàí dvdvm we nø kv́n zèwa yà nvng ngàí yelv́n we gvzà yà ó. Namaq svng ngàí nø kagvbù cè yv́ng kèní nvn nvn yà ngì rvtnø ó. Adø vshashaq nvn nvn dvmà nìrì dø wa dvda nìe. Nøt taq vlè í yadø gvzà. Mìnwa kèní nø yinní bidaq íe ó, wervtnø gvzà wa íe yadø rá shagóng gø tuq wa cè høm rá shà rvtnø ngà gvzà dvgø̀nge. Ngà nøng mègø, tuq shà we bìshvlá í rè. Bv̀nlì gø shvni mvlú nì. Í we, gvray svng lú nì we svng í shà rvtnø nøt svrelv́m nø pà gø màó. Gvray svng pè dòng we í shà rvtnø. Yayv́ng kèní gø zv̀n dvtut nøngmaq svng gø wedø nyejú rvt dvbvnglv́m gø shø̀nshì mvyǿnge. Í we nv̀mlat taq oqà wá mvyǿng we nø dèní, svra Jon rvp gø ya lvbán dòng nø vlíá mì we lvbán chuq ni taq, svra mèkùrzì angpè vbat gvzà té ráì nø dvgø̀ cé ján bǿà dvgaq mì ang vbat gø péá nì. Wervt nøngmaq rvt gvzà nøt mvbyo bǿì we íe ó, nøt yor nø ngø dvgvp nøngmaq í gø dì júrøt dvbang íe, nøt shvlø̀ mìe. Wedø rá yv́ng vdè rvwàng cèrì gø júrøt dvbang we gø, vlé vyv́ng ang nøng mè ó, vyv́ng gúrvp gø chvrvp vrvt nø ó, angpè màyv̀ng nø gø angcè pè ní pè angcè tiq mè, ang mè gǿ vrvt nø angmaq gø gvzà dvbù nøt ní. Kadø mø̀í nìgø angkàng í, shvmv́n dvgǿng kà hap yà ngà rì nø, arì yv́ng gø laq rì dvr wa nø svra gǿ ní gø rá ó we dø nì, vjúrøt lv́m íe wa nø dvjaqshà. Weyv́ng nøngmaq rvp gø laq í bóy dø dèbá daqshà kà íe. Wedvt nø vhøm lú nì kà íe. Nøngmaq gø gvzà dí mvyǿì gvzà vhøm mvyǿì we íe. Wervt nø, kadø mvwá nø kucè dvbvng rúng bǿì wa nø dì daqshà we íe. Mòngkà kólv́m rvt nø dì daqshà we nø mø̀í íe. Angmaq nø, vkuq shvngø̀mré tiq lòng pè gǿ go rvt nø dì daqì ó, í we rá dø tuq daqshà høm ráshà dvgaq mí nø ó. Mòngkà kèní gø shvkse wáshì daqé wa rvt nø. Vrá tiq dvtv̀ng dvbùngé ó, dvbùlv́m lòng nø tiq lòng mvdv̀m tiq lòng luqé wa lòng ó. Wervt nø nøngmaq vdè svng cèrì svng èyà dvgvp màdvbù we svng nø kagǿ gø mà. Welòng nø kapv̀n íe, vdè pv̀n laq yà íe. Welòng nø gvray svng í èzv́ng a yv̀ngshà we, shvwi íe. Gvray cèrì svng èyà dvgvp, gvray cè tiq gǿ í kèní nø gvray cèrì svng èyà dvgvp màdvbù we kagǿ gø mà ló. Í we dvdvmlv́m rà vle mòngkà yv́ng. Gvray svng kaq svng tiqdvciq noqò nø gvray tvrá tø mvnvtshì we shvrúngshú rì nø gvray tvrà svng mvcv́n yà ngò. Yeriko kèní Yerusalem svng tiq we tiq pè kaq svng vsvng í tø̀lá mò dvshà mvkvt dvwà dá rà dvgvp angmaq mvré zà nøt màvl yà. Welòng nøngmaq dvdvmshìlv́m dang ó. Gvray svng sháò nø gvray tvrá svrúng ráì høqshaq mvnvtshì nìgø gvray tvrà mvcv̀n yà. Angmaq nø yv̀ng bá nìgø dvshà gǿ svng rá ngú lò nø angmaq nø angmaq shashang wa vdè shagóng bv̀nlì lòng wa wa shagóng kèní wa lá yà ngà gvray svng taq ó pvlàcè kèní mvlá yà. Inìgø Samaria svng wegǿ nø Gvray svng svng gø sháò dø Gvray svng ang nøt laqyà lòng gø leq angí wà yà ngàó. Wervtnø dèni yayv́ng gø kø̀m ráshà we nøngmaq Yesu Kristu ang shashùí èwvn bǿshà we nøngmaq rvcv́ng cèrì nø táì nø cà nìnø ang dòngø mvnvtshìlv́m nò gvzaq íe jíe wa dang kèní o. Ang gø shvkse wáshì mvyǿnge. Iwe dèni nø ngà nø dvsháí yadv́ngte dvgáshà rvtnø shvkse kv́mshìlv́m gø dv́nge. Nøngmaq Rvwàngcè nvng cing dø gø dvmv̀nlv́m v̄le. Iwe kadv́ngte høqshaq kadv́ng nàrì høqshaq ayv́ng nø nukú nø washì nøngma. Shø̀mnàí jv́n nø. Shø̀mnàí jv́n høqshaq í. Kí nø gvzà wa í. Svmaqcè shìbà nø pshvtlv́m íe lèò. Ngà nø pàpaqzí gø mvshá ngò. Inìgø shìgùng móng rvgaq téng yv̀ngà ó. Vsvng ngà rvtnø vdè Rvwàngcèrì nø Rvwàng ngà a lè rvgø té yv̀ngshà we rvt Rvwàng nøt nø dv̀nzø̀ng. Elòng nø mvrà nø mì ó Gvray svng mì nøngmaq Rvwàng vmí í dèzv́r yv̀ngshà rvt. Wervtnø shø̀n mì Gvray svng Jesu kaq svng gvzá dvdvmlv́m rà íe. Ngà gø yv̀nggùng rvgaq tuk daq nøng gø America dìlv́m rvtnø nø tiqkv́n zø̀ gø màdvgǿng tø̀jv̀ng. Dvdv́m gø màdvdvm a jv̀ngò. Pàzí sharì dv́ng nø, o, kapà angpv̀n nø, angpv̀n lè dvgǿshì nø, í, tofø teo pà nø pà wa English lè ga gvzà jwánjin nø, o, angpv̀n nø, angpv̀n. Gvzà dvzaqshì dayúng rvgaq kvt kvt wì nø mvlú nò. Wedø rì taq dvgvp nø nøngmaq nø yøpnv́ng nvng a gø shvraq shvrè o. Tuq gø mvrøtshì yàng. Iwe dèni Gvray svng jejú rvtnø America móng rá yadø vdè Rvwàng cèrì noqbúshìlv́m høqshaq Gvray svng í yadø èwatshà lòng nø dàlv́m rà ó. Gvbà íe wa lòng ó. Nøngmaq shìgùng móng ngà nø teng dvgvp ngà nø 14 nǿng dvgvp høqshaq shìgùng móng rvgaq yv̀ngà. Dvgvp mí nøngmaq shìgùng móng rvgaq nø Bv̀ngkung rù kéìe, cele kéìe, lv̀nggong tóng kéìe. Wedø wàì wa kvtní màshake lúnshìe ó. Vmaqlv́m lúnshìe. Rvmá yv́ng kèní tiqnǿng dvpwa rvmá tiqkv́ng wà bó nìgø wehv́ng mvzí dvyø̀ vbǿ lvgong caq angpv̀n nø angpv̀n ó, bóngshì angpv̀n nø angpv̀n kvt bó rì gø vwawa dø tuq ra we mvyó. Tiq gùngcè shvraq nò ni tiq gùngcè werì vgóy rìò nø chø̀m svng í dvtuqò nø èkùm yv̀ngshà we Rvwàng cèrì íshà. Wedvgvp mí nø shaké nìgø wedø wervp wervp ó, bv̀ngkung rø̀ngrì vl ò we, lv̀nggong rø̀ngrì vl ò, shahǿng tú ngò. Wervp wervp shvrà vdá yà. Wekvt nø rvtø̀ lv̀ngchaí nøngmaq shaqré nìnø bv̀nlì wa yà ngì ó. Ya rvtø̀ nø naqgo long rvtø̀ íe, ya rvtø̀ nø mvlong long rvtø̀ íe ó. Rvtø̀ lv̀ngchaí svng gvzá shvlacè shaqré nìnø yv̀ng yà ngà. Wedø í nìnø nøngmaqí wàò wegø yv̀ng yv̀ngshà táì wegø mvya bv̀ng yà ó. Wedø gvp mí nø mvgv̀m rì vdáì ó, mvgv̀m wa nìnø, dvrù kà daq kèní nø mvgv̀m í ngà mvnì longga rì ó. Vyachì rì. Vyachì zú lø wa nìnø, vyachì a wa nìa dvgvp nø, nøngmaq nø á mì lòng a shàì ó, vzà cè dvkè ó. Tá cv̀mrì cè chúngshì nø vya kí dv̀ng a cè v́mlv́m lòng svng vsvk vbat zíshì høqshaq ni dvwò nø wedø yv́ng kí wa. Wedø gvp mí kwárvp angcè lòng nø kwárvp wàò nø werì svmicè washì nø nøngmaq Rvwàng shaqré rì nø Rvwàng lèga pá nø we mvdv̀mø welòng í shvngøt yà ngà we. O, vya rvp svmì pvyóng dèì washì we. Nv̀mlat nø werì shini werì nvng tvp wa kv́mdè svmì rì lè o, Gvray mòngkà shvngøt yà ngà. Weyv́ng taq kèní dèni nøngmaq nø wedø í we bvt taq kèní vdèò lv̀nggong vdèò, kàbv̀n íe, pv̀ngkung rì, cèrø̀ng rì kèní shalù kèní kvn køtnv́m jàngì dø. Dèni a rvgaq nø supermarket rvgaq, Walmart rvgaq kèní pvlí pvlaq rì nø rá lùvømlv́m rvchø̀ èzitshà ó. Wervtnø gvzá dàlv́m ràíe, wervtnø. Ya rvgaq taq akvt ayv́ng nø yà nvng rì chiq wa lí nø akvt shvnang bǿngà rì nø mèshá nvng ràíe. Pà nø shìgùng móng mèté jv̀ng rà ó. Yv́ng èsháò we nø yv́ng pǿ we svra cøndang maq, svra jùngcø̀n maq ó. A pìlá í nø sháò nàíe. Wervtnø Pvdoba tuq ráshà nìgø rá Pvdoba rvgaq gø gvzá chìrì gø nv̀m nø tingting gáng nì ó chìrì gø ngv́nbat nø chìtong gø ngv́nbat høqshaq í yà mì ó. Vdè í dvgaq mí í we rvtø̀ gvzá lú nìe gvzà byo dø rvmna rvmchang rì dvmv́n lú nìe tiq mvrìng tiq mvrìng dìyá mì nìgø tìtong rì nø vngv́n bvt høq høq paqgá dvteyá mì nìò rú ngì dvmv̀n yv̀ngshà. Wedèní America tuq ráshà dvgvp mí nø rvmnvng tiq gǿ vhǿmlv́m rvtnø gø gvzá rvzaqá mì ó. To gø tàmvt nìnshv́r gø shø̀n bá. Gvzà vhøm rvzaq we angni gø í yà ráshà ó. Í we yadø í dòng nø dvzaqshì nø nøngmaq dè dvcì cèrì gø Gvray svng tvrà taq gø dè dvcì taq gø dvzaqshìlv́m lòng nø nalv́m rà màvl wedø dvzaqshàí. Adang ó ngà taq kèní nøngmaq bung ráshà we tuq ráshà we tvrà nø Gvray svng í dàlv́m rà dè tuq íe wa lv́ng ó. Vkvt nø nøngmaq rvmnvng rì svng kadv́ngte vhǿm mvyǿ nìgø vhømlv́m gvzà yv̀ng we rá adø tiq lv́ngcè vhø mì lòng nø mìn mvng pè ní nø shé jà ang rvtø̀cè í yà íe ó. Shwi vcheng na íe ó. Wervtnø dvdv vhø mì dvgvp mí gvzá nøt shø̀mlv́m rà le wa kà ó. Nøngmaq rvp gø ayv́ng tuq ráshà we nø dàlv́m rà íe. Dvdv́m gø màdvdvm yv̀ngshò we ngà ní nø rá Chiang Mai yv́ng vdè shvngø̀mré cèrì Korea rì missionary gø yv́ng vdì ráshì wa rvtnø weyv́ng kà svng dì dv̀ngshà weyv́ng kèní weyv́ng tiq nǿng vkvbe church yv́ng pastor wa shvdá ngí Mvlé svng dì dv̀ngshà. Wedø Mvlé svng dìlv́m rvtnø gø bv́ngkà vtv́n rvt kà íe. Mv̀ngmv́ng shokshì nø dìlv́m gø màdvdvm yv̀ng ó, refugee rì gø màdvdvm yv̀ng í we. Tayv́ng a lì dvgaq mí ya inji vni mvdò nvng vwa mvdò ó. Wedø vshvt lú ngì dvgaq mí kagǿ gø dvyewin vl, dvyewin mø̀í rì nø vl màshvla dø vchene bv̀n lú ngì. Wedø nøngmaq gø rá outline gí dì jv̀ngshà rá nøngmaq gø shì vtv́ng bǿìe. Yv̀ng kèní passport gø tvlú vdáìe wedø dì rá ya dvgvp nø rá Korea missionary rì nø rá wedø nø mvbv̀n mvrà vyà nø. Vkìní nø rá nì nø rá nøngmaq tiqpv̀npv̀n taq mìpà bv̀n long kèní nø namaq dvpvt rá màshvra namaq mission ó. Wa shø̀n yàng pv̀npv̀n í gvdí nø í nø kadø muwà svra gvbàe. Nøngmaq gø dè svng rì vl rvgaq svng tiq dì bǿìe gvray pv̀n nì nø kayv́ng gø nøngmaq gø nø dú mìe. A lì nø bvyv́ng kèní tiq vdù ráshà we. Kagwang høq ráshà kvt nø rá kadø tø̀ kèní UN zíò we wa lòng gø ngàí gø mvshá ngò í gø ó. Dèyaq tuq bǿshà nìrá wé bòbò. Dèyaq tuq ráshà ke story rì vbinshì nøngé àwa vcì dvbá kvt nø ngà nø ngà cè nvng húm nò nø yvtá yv́ng zúnshì dvrà kvt nø mvjòr rà kvt song nì yøp ngà lam boq mè wa ga vsvng bø̀ng tiq lòng í ó wa shì dé kvt nø nvpsháng dì yø. Nvpsháng dì mshà nì nø rø̀mrø̀m wa rv́m wa kvt Oklahoma yv́ng vl pè svng dúng svní èshø lì nì nø shíá nø yé rì zaq taq mì nì ó. Namaq mìdá zuq nø dì nvng yà. Bǿ shø̀lshú pè nø rá, shø̀lshú rì nø rá zaq taq mò ngàmaq nø kang tiq gø mvshá shè ó. Vshá mvgá gá lv̀ng í. Kadø bá shvlv́m mø̀í nìnø. Svma svrí tiq lòng nø, shvlvlvt tiq lòng dì lú ngì nìnø. Kà gø mvshø̀n rá dø, dvgá svng dvjaq sórí wa ròng nø, adø dø wá taq ma nø. Aw kí nø, vzv̀ng haq dì nvng wa pàí yè wa. Yà ngø̀n gø rá mvshá kà gvp gø mvyà gø. Inìgø ngà wa shvré dí dv̀ng mv̀í. Ang gø rá ngàmaq vzv̀ng gø mvdìò. Ngàmaq svng vzv̀ng svng dí dè dá. Kayv́ng dìlv́m nø. Vsvk ung rá mvnø. Dvlè gá nø kulaq gwálap svng a. Nèshì dø ó tvrà rì nø í dvkø. Gvzá yaq ngì we ang ní gvdø gvdø gvdø. Chet let cè wa wa byoq nø dí dè dá rì. Mì rá. Ku mvmé yv́ng yá mì dvgaq mì. Ku yv́ng vdì bǿ nø yà nø yv́ng kèní. Ang gø rúm nø ga, ang gø gvzà svre dá rì ó, yé rì we dvkap lv́m. Inì nø rá kudø, UN yá dø jǿng dán zí shì bǿshà nø kudø, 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 gòng shà nø. Tiqcit nø, tiqcit, tiqcit, ang màí wedø, interview dá ngì nø, lv̀ngdø̀m yv́ng nø rá we mèni rá ó. Vnøng ó, zaywe svng í, confirm màvlv́m nø, ang í dá rì, ang gø gvzà. Vyéjí we bókù tiq mèí dá rì ó. Wedø nøngmaq svng dèbvng yv̀ngshà, welòng nø, Gvray svng í nø, kayv́ng èdini weyv́ng nø nà svng ó. Dvbvnglv́m nø tvlú tvlú wàlv́m íe, wa we Gvray pè íe. Haleluya. Wervt dèni yayv́ng nø, kvmvm ráshà we nvng svng gø rv̀m gø. Cúnshì we Gvray svng pè í dvbvng we jejú rì, èlúnnønge, wa ngà kv́me. Gvray nøngmaq noqshà we Gvray pè nø, dèni gvzá cúnshì pè íe. Nøngmaq lvpat dø dawøn lú èdv́ngàì pè íe, wa lòng ó. Dèni mòngkà taq kèní. Nøngmaq svng chaq èshø rì dø, svng cè wa shì nø rá nøngmaq. Malaysia dø, Russia dvgvp mí nìgø. Dèrwàng cèrì gvzá luq lóngshà ó. 2000 nǿng, 2005 nǿng mèpvng dvgvp kèní wa nøngmaq rvwàng cèrì gvzá lóngshà. Vzv̀ng dvgvp nø, gv̀mpùng lashì dv̀ng dì dv̀ng wa í yà mì ó. Inìgø, akvt nø gvzá shvla dø shvngø̀mré gø dèrwàng shvngø̀mré cèrì, sùngrì gø wedø poq lú nò høqshaq. Shìni mvdini la cè lè ó, ngà gø gvzá lún dv́ng dø dvzaqshì. Nø ngà gø weyv́ng nø vdvgvp mí wedø angpv̀npv̀n rì taq ráì nø nøngmaq vdè Rvwàng komedi mvdò yv́ng gø dvbáshàì nø vrá yv̀ngshà we tiqlòng shø̀n mvyǿng nø nøngmaq myú dvcìcè rì gø nøngmaq rvgaq vdáìe. Inìgø ngàmaq nø rvgaq vdáìe wa nø móngdàn svng vtùlv́m nø inìgø dèdvcì tiqdvcì íshaq rvtnø dø̀ngkun nìgø vdá rvt wa nø shvngbeí dvda mò nø dø̀ngkun tiqlòng nø wàshà yalòng nø shvngbeí yayv́ng nø yalòng nìgø yv̀ngshà nà íe. Wervtnø nàmaqí gø welòng nø yalòng nø yalòng nø nøngmaq Malaysia mvdò rì wàì yalòng nø tiq mvbyuqí wa we nø mø̀í. Kagǿí kadø dvdvm nìnø wedø shìding confirm màwáshaq íe. Nàmaq dè Rvwàng shaqré rì vgaq dè vlàngré rì paqzí yv̀lnøng we svng shvngbeí vmyú dvcìcè tiqlòng taq nø tiqpv̀n nø dá rvt wa taq ráì nø. Ya letterhead nø Rvwàng vkomo lòng dvzit ku nø lá ngì nø shvlaé. Dvgá svng pv̀nrì taq yv̀ng gvp shvngbe taq wedø vdáì. Kangcèrì svng yv̀ng we angmaq nø chin. Auk chin wa nø ngàmé nø svkuq lò í. Svkuq lòng nø svkuq nízì lòng lvngshè. Wedø í. Dvgá pv̀n gvyøn nì gvyá nì pv̀n rvp lò mø̀n nì gø wedø wa lvngshè. Wedø nøngmaq Rvwàng cèrì gø wedø tiqlòng lòng nø lvngshè nø shvlaé. Kayv́ng í nì gø Rvwàng letterhead a nø. Í we yarì nø yayv́ng kèní wàò nø mìnmóng rvgaq svng mvshø̀ nò we gø mø̀í, mìnmóng yv́ng mvdø̀ng mvdaq nø mìng nøngmaq Rvwàng dvcìcè rì rvgaq taq kvt leqshi vl we shaqré rì angmaqí leqka nò we mvleqka nò we vdòng taq wedø í rì gø lvngshìlv́m angmaq svng gø vrá ma nò we íe. Wervtnø ayv́ng yv̀lnøng we dvmè shaqré rì nv̀mchv̀ng rì kagǿí gø werì gø paqzí gø dèhø̀m nøng nàmaqí gø ayv́ng nø angcé nøng yà ráshà rì gø gvzá dèzaqshìnøng nø yak we nø shǿn gø mvtǿmshì dv́ngte í rì nà hǿmnøng nø yà ráshà rì gvzà vl rvtnø wedø í rì svng dvcì kadø í wa lòng gø shá bǿshá akvt kèní shá lóngnøng we gø vl longe. Rvtnø wedø vdè dvcìcè rì dang dø̀ng dø̀ng gø nøngmaq gvzà dvzaqshàí laq mvnǿnshàì wa dang gø akvt kèní gø nònggùn zí mvyǿnge vzv̀ng toshì bǿngà dø vrashì nø dvmv̀nlv́m rvtø̀ nø gvzá nøngmaq tø dvzaqshì rà dvzaqshì nø lushì rà we rvtø̀ íe. Rvtø̀ gvzà lúnlv́m dvké we rvgaq tuq ráshà rvtnø yakvt nø dvgá dang kèní nø mø̀í online rì phone rì kaq kèní mvnvn nvn vtoq tiq wáshì làe wa dang. Màtaq kèní wedø wedang nvng cing dø gø Malaysia rvgaq we shaqré pèla nvng gø dvmvn leq lúnnøng wang nø gø dvmvn mvyǿnge. Lo nìnø alvng rvtø̀ daq kèní nø gvray mòngkà nvmlv́m Yesuí shø̀n yà ngà we kà ayv́ng nøngmaqí nv̀n rø̀ we kà tiq kà cè daq kèní pvkcè wáshì mvyǿnge. Dèní nø dvshái tiq nìnga lú nø nà pè tiqlvngcè shø̀mnari dv́ngte kólv́m mòn dvdvm dvrà we werá shø̀mnari dv́ngte wa í wa kèní akvt tiqlvngcè wa í yà nìò. Nøngmaqí nø pà wàì we ínìgø wàì Gvray svng pè ang vzv̀ng kadvgvp gø dvdvm dá ngí wa lá ràe wa dang. Wervtnø Màte kàru 6 tut 33 ciq nvng 34 ciq, 2 ciq gvray kà tá nø dvdvm we vsvng wáshì rà we wa dang. Nònggùn zí mvyǿnge. Ayv́ng we kadø wa má wa ni namaqí nø ang móngdàn nvng ang døngman lòng svng vzv̀ng èlánøng wekvt yadv́ng pv̀n shvngbe èlá svng daqnønge. Wedø í rvtnø nvpni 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 rá nvpni ràrì dvpvt nø nvpni dvréshì longe. Weni dvpvt weni dvshà we vrv̄me. Akvt zv̀ng rá rø mvyǿnge. Dvrá dvshvt kàru 18 tut 9 ciq taq kèní 14 ciq høqshaq rølv́m íe. Wv́ngzà vtúng mvcv̀nlv́m vgám we kàgø nø namaq Gvray Yehowaí èzínøng móng svng ètuqv́mnøng dvgvp we rvgaq vl we rvgaq vl vsvng rìí wàò we nǿng tuqtuq pv̀nrì svng namaq cv̄nshì mvdaq. Namaq dvhø̀ taqkèní angcè pè angcè mè svng svmi taq wúr nú ngò we vsvng tiq gǿ gǿ Vl mvdaq, tiq gǿ gø vl mvdaq. Shvmè wvt vsvng gø, dvgòr wa vsvng gø, tiq pv̀npv̀n, bv̀nlv́m gv̀mlarì yà ngò vsvng gø, mvndan wa vsvng gø, vsvng kaq mèò nàò vsvng gø, cv́ng kà dvtuq nò vsvng gø, dv̀mshà wa vsvng gø, dv̀mshà wa vsvng nvng vshì goò vsvng gø, vl mvdaq. Kadø íe wani, yadø í pv̀nrì wàò gǿ svng nø Yehowa nǿmshìe. Angmaqí yadø í we nǿmtuqtuq pv̀nrì wàò rvtnø, namaq Gvray Yehowaí namaq mv́rdv̀ng kèní vsvng dvcì werì svng lùnglv́m dá nò we íe. Wervtnø namaq nø, namaq Gvray Yehowa mv́rdv̀ng taq pà shvràlv́m gø màvl vsvng wáshì ràe. Kadø íe wani, namaqí lùnglv́m vsvng dvcìrì nø mvndan dvgòr wa nø shvmè wvt rì svng, tarì svng, shvmè wvt rì svng, tarì íe, tarì íe wa lòng nø, wedø í rì svng kà tarì svng wa kà í o. Inìgø, namaq Gvray Yehowaí, namaq svng nø, yadø í pv̀n, wá mèdèzv́rnøng. Amen. Dèní, nøngmaq rvcv́ngcèrì nø, Gvray Gvsvng pè ang døngman lòng svng lá nø, cúnshìlv́m shvrà, dèní nøngmaq svng mòngkà kèní shèmø mì we íe. Welòng svng gø vtoshàì nø, kv́m ráshà lòng íe. Kv́m bǿshà ni taqkèní nøngmaq nø, dvgá pv̀n svng vyvpshìlv́m rà màvl. Gvray Gvsvng pè ang vdòng we shvdøngshì ràe wa lòng o. Wervtnø, wedø shèdøngshì kèní nø, nà nø, vnvp ni dvpvt nø mèdèréshì ni, vnvp ni nø, nà dvpvt dvréshì ràe wa nø. Vnvp ni nø laq ni nøttǿng nø dvdvm sháò we tiq gǿ dø angni tiqni svng shø̀n yà ngà. Mvnipshv̀n dì dvpù zuyìng lìngmì. Vnvp ni nø nà dvpvt dvgǿshì, dvréshì nø. Dvréshì daqe o. Vnvp ni nø angni tiqni í we rá, weni nø nà svng dvréshì daqe. Nøngmaq í dv̀ngwa, vsvng í dv̀ngwa, angvtshì nø, dvzaqshì nø, kùngà vl nø, zí sháò we, tiq gǿ dø vnvp ni svng o. Gvray mòngkà dø shø̀n yà. Wervtnø, Gvray mòngkà nø, nøngmaq, nøt vdòng kaq kèní vtoshì bǿshà nø, ang rvcv́ngcè bø̀n bǿshà ni taq kèní nø, nøngmaq vdòng nø pà bø̀ná mì. Ìshøt bø̀ná mì. Wervtnø, Gvray svng angò shvmv́n jejú nø, nà mvdv̀mø kadø mì wawa nìgø, Gvray svng pè tvrà vtø døngman dø yvl nø, ang vsvng vzv̀ng shèri ngò vzv̀ng ni èláò kí nø, werì nø nàí nvn nø lúnlv́m wa íá mì. Vnvp ni gø nà ècúnshì we Gvray í sháò we, vnvp ni gø wepè Gvray í nà svng, ìshøt ègv̀n èzì daqe. Amen. Wervtnø dèni nøngmaq nø, Gvray svng pè kaq svng tvleshì bǿshà ni taq kèní nø, vnøng màí dvdvm màí rì gø bø̀n lú ngì. Vnøng màí dvdvm mì rì gø mvbø̀n lú ngì. Pà rvtnø íe. Gvray svng pè nø, vnøng màí yv́ng we shvlá vkvng we vcìcìn vl rvtnø íe. Vnøng màí tiq gvgvt dvdvm mì rì gø, ngàí mèdø dvdvm mò we í ló. Ya shvlá nø, vpè màó vhøm mvyǿng we í ló. Vnvm pèó vhøm mvyǿng we í ló. Í we mvbø̀n. Í we wedø mvbø̀n rvtnø, nøngmaqí nø, Gvray svng pè nø, nøngmaqí rø nìkà svng mvtá rvt í ma, mø̀í, we mvdv̀m we shvla we, angí rvtø̀ zílv́m íe. A we pè Gvray svng kaq svng dèni nøngmaq nø, vlǿmshì nø cv́n ràe. Wervtnø dèni nøngmaq nø, vnvp ni dvpvt rvtnø, Gvray svng pè nø tvlú nøngmaq svng yv́ng vle. Wervtnø, Shvgùn bàyú 13 tut, 13 ciq taq nø. Gvray Gvsvng pè mòngkà svng. Nøngmaq ya Rvwàng ku nvng ó mìn ku èrø dvgaq mí nø svmaqcè nø, vsháyè ó. Í we yv́ng vsháyè wa nìgø ang lvdøm nø ciq lòng í daq. Ngà nø cv̀mcv̀m kèní mìn nvng ó, puq nvng ó, Rvwàng ó, wedv́ngte cè wa rvng shvngè. Dvgá pv̀ní rø̀shì mvshá ngò. Paqzí mvshá ngò we. Í we, weyv́ng yà ngò dvgaq mí, 13 tut nvng 10 wedv̀ngcè 11 yv̀ng yv̀ng èò. နှုတ်ကပတ်တော်ကို မထီမဲ့မြင်ပြုသောသူသည် ပျက်စီးလိမ့်မည်။ ပညတ်တရားတော်ကို ခံရသောသူမူကား ချမ်းသာရလိမ့်မည်။ Rvwàng taq nø shvngøt kà svng mvtā gø tì mvlá nò gø nø dvshà lòng e. Iwe welòng kaq svng vpǿ shvri ngò nø í gø nø dá lòng e. Wervtnø dèni nøngmaq nø Yesu vdòng taq tuq bǿshà we, Yesu Kristu angí chv́ngrøn we jejú èzí bǿshà we nøngmaq gǿ rv̀m nø dèni Gvray Gvsvng pè vdòng nø v́lshaq íshàe. Wervtnø nøngmaq nø vdáì we vsvng íshàe. Tiqkvt kaq vdè wà we bv̀nlì rì mvbø̀n long kí nø ngà nø màdv́ng ngà nø pàshé dvshv̀ng rá ngà rv̀mnvng lvngshì mvlú nò rì yà tá mø̀í rì rá vdè shagóng lap kèní wá lúnshì rì svng wa dvdvm maì nø o Gvray Gvsvng í zì rì svng nø vnáì nø nøngmaq shagóng nø tiqkvt kaq Gvray Gvsvng yv́ng kèní carshì mìí we nø vl. Welòng í dø, welòng í dø nøngmaq mí Gvray Gvsvng pè kaq svng shvgún ràe. Gvray Gvsvng pè mòngkà kaq svng rø̄shì ràe. Gvray Gvsvng pè mòngkà kaq svng vnvpshì ràe. Wedø vwáshì lòng wa wa rvcv́ngcè dvpvt wa nø o Gvray Gvsvng í nøngmaq svng tvrà shøl we íe. Ayv́ng gvzá dvkv́m yà ngì we o dvrá dvshat kàru taq tonv́m rø bǿshà. Dèni nøngmaq nø dèrvwàng móng svng gà lì nø vsvng wv́ngzà rvgaq taq tuq ráshà. Tuq ráshà we yalòng gø Gvray Gvsvng angí èshø rì rvt íe, dèbà ngì rvt íe. Darì nø nøngmaq Rvwàng cèrì ya rvgaq taq tuq yà ngì we svra gvbà rì gvzá vl yà ngì. Inìgø ya rvgaq taq vche jaqshì nø vl mvlún yà ngì. Iwe dèni nøngmaq nø Gvray Gvsvng í nø nøngmaq í dvda mì we nø tiqdang kèní wa ínìgø ang dang nø ang dang kèní, ang jó nø ang jó kèní, ku tìcø̀n lung kèní gø, ku móngdàn kèní gø, ya móngdàn kèní gø, Gvray Gvsvng í ngà mì ngí vmì ngì dø dèni dètuq íe o. Vsvng dvcì cèrì mvme dètuq bǿshà ínìgø Gvray pè svng oqà wa we dvcì cèrì ní èshøt ègv̀n lúnlv́m íe. Wervtnø nøngmaq nø dèni oqà wa ràe, dvbù ràe. Gvray Gvsvng pè ang mòngkà kèní nøngmaq nø cúnshì ràe. Wervtnø ayv́ng kàpà í wa wa namaq Yehowa Gvray Gvsvng pè kaq svng vpǿ we Israel rvtcè svng dèni mòngkà kèní shvngøt yà ngà, mòngkà kèní shøl yà ngà. Vshuq wáshì we móngdàn taq kèní Kanan móng svng dvtuq yà ngà we mòngkà íe. Cúnshì we Gvray Gvsvng mòngkà íe. Inìgø dèni Israel rvtcè rì nøngmaq wv́ngzà rì lúná mì we jejú lòng akvt høq mvlú nò we svng v̄le o. Wervtnø dèni nøngmaq nø dvciq lvpat Yehowa Gvray Gvsvng pè angò ring vtvng we Gvray Gvsvng pè kaq svng noq nvng dì we íe. Wervtnø dèni nøngmaq noq gú dì dvgaq mí nøngmaq vsvng rì, nøngmaq Rvwàng rì shønshøn nø vsvng kaq svng shønò ni màshá nøngmaq Rvwàng rì. Tō tiqkvt pàmà cè gø o shàmì taq kèní kø̀nshø̀n wa. Gvray Gvsvng pè kaq svng noq nvng dìe wa dì nø nøt mvcø̀n køp zǿnshì nø yalvng rvtø̀ taq nøngmaq chø̀m dvpvt, nøngmaq vmyúcè dvpvt, nøngmaq móngdàn dvpvt, nøngmaq vdèò shagóng pvlacè dvpvt rvtnø Gvray Gvsvng pè kaq svng tiqnøt tiqmyòng shvrúngshì nø noq ngø̀ mì we rvtø̀ íe. Wervtnø nøngmaqí rvgaq tø̀m laq yarì shvngbe svng gvr nø Gvray Gvsvng pè kaq svng nøt mvcø̀n kèní tvleshì nø vsvng svng mì dèjaq ni Gvray Gvsvng pè kaq nà nøt kvmí kaq dv́ngte Gvray Gvsvng pè pvlàzí nà svng lúso dv́ngte Gvray Gvsvng pè kaq svng noq nø o bawin rà we rvtø̀ íe. Nøngmaq Rvwàng zàywà mvkún taq nøngmé mv nvnvm mvkún í o. Gvray pè kaq svng noqshì nø vjú rvtø̀ nø kadø í rvtø̀ íe we. Teq tvng we rvtø̀ íe. Nøngmaqí lú nìrì, nøngmaqí wàì gvzà tè lá nì o mø̀í. Gvray Gvsvng pè kaq svng noqì we rvtø̀ nø rvgaq mvdv̀m yv́ngø mìnga kèní nø vching nàì tiqmaq vjí myet sung dø vching íe. Wervtnø dèni nøngmaq yadø kø̀ mì lòng, yadø narni dvgvp Gvray Gvsvng pè kaq svng noq ngø̀ mì lòng nø Gvray Gvsvng pè angcè mvdø̀ng íshà we dvtanshàì nø Gvray Gvsvng pè ring lòng svng shvbù nìnø noqshàì we rvtø̀ íe. Wervtnø yadø cúnshì we vsvng rì yadø Gvray Gvsvng pè kaq svng vnoq nø Gvray Gvsvng pè tvrà nvng mòngkà nvng Yehowaí zi we nílv́n mèdvp svng mvcà nò rì svng nø Israel rvtaq kèní shvlo yà ngà lúng rà yà we o. Namaq ètuq v́mnøng dvgaq mí wedø í vsvng a kèní nø werì lúng rà yà. Yalòng mòngkà rungò dvgvp nø a ngàmaq Rvwàng ngàwa shvmè wvtshàì we mv̀ng dvgòr wàì we ne we Israel mí lùng yà ngà rì yv́ng nøngmaq Rvwàng rì gvni vbá yv̀ngshà má wv̀ng gø dvdvm mvnà o. Í we dø̀ngjǿng Gvray Gvsvng pè tvrà kaq svng mvcà nò we vsvng kaq svng shø̀ nò kaq o. Wervtnø nøngmaq nø wàì dèni nø Gvray svng pè kaq svng shvring we vsvng í bǿshà rvtnø, Gvray pè Yehowa Gvray svng pè kaq svng wa vpǿ svre rà we íe. Wegǿí ìshøt ègv̀n lúnlv́m íe. Wervtnø ayv́ng nøngmaq nø Gvray svng angcè íshàe wàì dá ngí. Bedin dv́ng mvdø èshàe o. Mí nìnø wur bvga dv́ng mvyv́ngshàe o. Mí nìnø vnvpni kadø bvnang má já. Lùngán gø vcì mvbye ngó kadø íe. Mí nìnø chvn vnvn chvdv́ng kí dv́ng mvlún laq ngó wà nø o. Kadø vlv́m íe. Gímrì gvsø mì ma. Lún mvyúì we nøt mvcv̀n lè o. Yadø í we í nìnø shvngbe gvr ràe wae. Mèdè réshì ni nà nø ngàcè í rvtnø ngàí nà svng dawøn lúwà lv́m íe. Welòng nø nøngmaqí nø shagóng lap dvpvt wa yà ngì na íe. Nøngmaq nø pvlàcè lap vsvng íshàe wa lòng nø nø dvdvmshìe o. Ngà nø pvlàcè dvpvt. Dèni nøngmaq America móng tvrashà dvdvm nø gvzá dø shvriq shvlv́m rà kapà nà lá mì. Ngà ò social number nø gvzá vye jì bì mí mà. Ngà nø gvzà gø nvrø̀m zà mvngò. Arvgaq kø rá nø security number welòng lún bø kèní nø gvzà yáshì rvt we o, pàcè bø. Welòng tø mini gap bø kèní nø yàng yà kí yàng pv̀npv̀n lè í cv́mè. Wedø í dv̀ng we nøngmaq rvcv́ngcè rì lvpat gø. Nøngmaq chikǿ nø chikǿ Yesu Kristu kaq svng vtoshì bǿshà ni daq kèní angò shànshér pvlàcè nø nøngmaq gø taq vl bì. Wervtnø nà shànshér pvlàcè nà èshøl we íe. Ngà nø ngà dvdvm shá nø ní Gvray svng vnvp shvngbe lá nà lv́m í o. Gvray svng pè kaq svng mèrø nò nø Gvray pè kaq shvgún mèyǿ, Gvray svng pè mv́rdvng nø shvkse wáshì mèyǿ we yalòng nø. Gvray bv̀nlì wá mèyǿ we yalòng nø shànshér pvlàcè nà svng èshøl we íe. Wervtnø shànshér pvlàcè nø kapà íe, nøngmaq security number íe. Chiqlòng vlé bì nø chiqlòng. Nøngmaq taq mini vl o. Wervtnø welòng màvllv́m rvtnø nà nø kapà wáshì rvt nø chø̀riqshì rvt. Ngà pvlàcè nø kadø íe ngà. Dèni nøngmaqí shvngø̀mré vdòng taq, shvngø̀mré wa lòng nø kapà ní. Yayv́ngø rvgaq mvdv̀mø cúnshàì we nila taq, dvciq dvpvt cúnshì we Gvray svng pè mv́rdv̀mø nøngmaq tuqlv́m lòng svng. Mvrø nì sórí mv́n pè dvmø̀ pè svng nøngmaqí noqì lòng íe. Welòng svng shvngø̀mré a. Wervtnø nøngmaq nøt mvcø̀n gǿ vrv̀m wa nø Gvray svng pè angò chø̀m íe. Wervtnø ngàí dèni ngà màdvp dvpvt rvtnø mø̀í mvcha dang kèní gv̀msùng lúnlv́m dvdvmò ma. Ngà dvpvt rvtnø kadang kèní Gvray svng pè kaq svng nv̀mlat dvtá ngò ma. Barì nøngmaq nø dvdvmshì nø o cúnshì rà we íe. Dèni ayv́ngø mòngkà dø shø̀n bá o wv́ngzà dvcì rì dòng tø nàmaq ètuqv́m nøng dvgaq mì. Angmaqí wò we màshup màshvla we nǿm tuqtuq í bv̀nlì svng cv̄nshì mvdaq. Kapv̀n rì íe. Gwalv́m bèlaq gø màshòng dø gwashìe. Werì svng nøngmaq nø cv̄nshì mvdaq. Gv̀msùng gø kadø í we ní lv́ng kèní gø lashìe. Werì svng cv̄nshì mvdaq. Wakà íe o mvdø̀ng nø. Kvt nø dvgòr dv̀msa we shvmè wv̄ne we. Yadø í nìgø dèni nøngmaq Rvwàng dvcí làng bǿshà we bv̀nlì íe o. Íe. Darì dvgvp nøngmaq. Nøngmaq nø yayv́ng nø ngà svng mé dvgvp mí yøntàng pungwa lò we chaqré gvzà sǿng we we tiq pé nø ang nø dvgòr íe. Svng tiq gvzà lòng nìgø taqtùng rap kèní shv̀m tétété kàlá ngú pv̀ngwa tuq dv̀ngà dø we. Wekvt nø weyv́ng kèní vnà rv́m kèní pà nø pàrì taqkvng í go yv́ng nø. Dvrè pà chirì lùò welòng nø rám shvlè shvmè shvlap rí mvchiò nø yòngá dvsvng. Vjá myv́ng yv̀ngá mìshaq gvrá mìshaq wedv́ng tø̀ høshaq í yv̀ng yò. Iwe yarì shvla ma màshvla o. Dèni physics ra wøn ní gò lòng nø. Vching nvng gvzà shvla we dvrè pà kø̀mzøp we rv́mø physics mò dikbv̀n akvt kazí vl rì wà lúngà dvgvp. Nøngmaq Rvwàng rì dvgòr dv̀msa rí gò dvgvp nø wedø mø̀í jv̀ng o. Dèni yapè nø rvgaq wàng cèrì, shvgùng cèrì wà kí o akèní nø dvgòr pè nø shvlá mvchá ang gø dvgǿ shvdá ngí werì svng o wedø wà gudaq yv̀ng mà we íe. Werì nø Gvray svng shaqshaq dvgvp nø mø̀í dv̀ng mvjò dá rì o. Welòng dá ngí rá vtǿn jvgvt mvzā má wà nì zàì dvshàe wedø nì o. Fodø nì rá tiq pv̀n nungwà tiq gorøt nì nø rá nungwà nì zí o. Tǿn mèpvng gø wedø nì rá tiq gǿ svng dvki we vle o. Wedø í we í rvt nø cv́ng pè svng nøngmaq Rvwàng í nø noqe we nø mø̀í dv̀ng o. Cv́ng pè wà ke ra lòng svng li nø mvwà kelv́m ním yà ngà we màí o. Svng nøngmaq Rvwàng shaqré dòng dvdvdá rì kèní dvmø̀ vle døngman rvt. Wervt nø nøngmaq Rvwàng dvcì cèrì nø mòngkà taq kèní Akvt tiq chv̀ng rá shø̀n mì we nø, tìrwàng tiqzè zè rvt nø, darì dvgvp nø, nø, køtnøm nø, angmaqí kø nò we, ò nø, í dvgvp gvzà byo yà. Wedø í dvgvp í tiq gǿ gǿ vlí lú ngò dvgvp nø, høq høq wa shvwaq gé yà. Hawa wa nìnø, vlíò we dál we svng gvzà shá yà. Wervtnø, wedø, tiq gǿ gǿ dálv́m kèní nø wedø svng mvtø̄shì, nøngwà nø ang yv̀ng yv̀ng, ang yv̀ng wa nìnø angcé lòng gvm lòng svng a lòe o. Wedv́ngte zè shvwaq yà ngà. Wa nì, vlí mò gǿ gø cølshìlv́m, màlíò rvgø nøt shvriqshìlv́m welòng yà ngò yv́ng kèní o. Wedø í we, nøt dvp kèní Rvwàng rì nø í yà ngìe, wervtnø, dèní nøngmaq nø, weyv́ng kèní tiq dvdv̀ng shø̀n mvyú nø, gvzà! Tiq vtvng we Gvray svng pè ang mòngkà vdòng vrá tuq ráshà. Wervtnø, we mvdv̀m nø téwa nøngmaq nø, dèní mòngkà kèní nøt shvriqshà we, angni íe. Wervtnø mèí pà wàì we ínìgø, Gvray svng pè vdòngø, ngàí wvngò we dvdvmò rì gø, jòe ma. Wervtnø nøngmaq dvcì cèrì, ngàí nø wedø wa vjú rvtnø. Dèní nøngmaq Rvwàng dvcì cèrì. America móng we tuq bǿshà gǿ vrv̀m nø, state vrv̀m we tuq bǿì rì. Vdè cèrì mvloq yv́ng, nøt kùngà mvlú nò we gø gvzà vl na íe, nøt dvshà we gø vl na íe, vcin bye rì gø gvzà vl na íe. Kadv́ngte gø vcin laq bye. Kadv́ngte gø laq dvshà. Gvray svng yv́ng kèní, màsar kèní nø mvrà. Gvray svng pè ang nvng vlv́m lòng nø mvdø̀ng íe. O. Pàwà nìnø, Gvray svng pè ang í nø shvlutshaq íe. O. Welòng nø vtoshì gǿ dvpvt nø dèní shvlutshaq íe. Gvray svng pè angò mòngkà, yalòng svng màtoshì gǿ nø wae. Yalòng svng mvcv̀n gǿ nø wae. Dèní ni ang Gvray svng yv́ng kí vrá shìshaq íe. Mòngkà dø shǿnshaq íe o we o. Wervtnø, vtøpshì ni Gvray svng yv́ng kèní rv́l daqòe, wàlv́m màle. Dèní nø Jejú angni íe. Pàwà nì nà svng, Jejú zi we angni cè wa íe, wa lòng nøngmaq svng mòngkà kí shvne o. Tøpshì ni, Jejú mvdv̀m we Jejú wa we nø màvl rà. Jejú angni nø, dèní nøngmaq shvngø̀mré rìò. Angni svng màkà íe o, wervtnø. Dèní Gvray svng í Jejú èzí we nø. Góngsha laq mø gø, pvlacè laq mø gø, Jejú èzí we angni laq í bí, wervtnø. Gvray svng, ang svng lún bǿshà, lá bǿshà dèdè já. Gvray svng ang mvshóng mvwv́mshì we pv̀n rì kèní vyáshàì nø cúnshàì wa dv̀ng o. Nv̀ng zí mvyø̄ we rvt rá, wekvt ní nø rá, dvrá dvshvt 28 tut taq yà mvdvgvp mí nø. Gvray svng pè kaq svng tagǿ ìshøt ègv̀n lú nò dø mvtagǿí mvtv́n we lú nòe wa dv̀ng o. Yayv́ng ø gvzá ga yà ngà. Wervtnø dàlv́m rà íe. Iwe nøngmaq Gvray svng pè kaq lún bǿshà we nøngmaq gǿ rv̀m nø hv́n nø dvshàlv́m rà ngà dvbù rà íe. Ngà gø Gvray svng pè kaq svng apshø̀m bǿngà ni taq kèní Gvray svng pè dawøn lushì dø ngà cúnshø̀me wa lòng. Vdè nø vdè English kà taq nø í kà dè confident mà le o. Vdè nø vdè zung yungji zǿng chaq we le o. Vl rà. Wedø í we chøt gǿí shèmá nò we vjú røt kà nø wae. Angcǿ angcè yv́ng gø vrì dø. Abraham svng shǿnshaq íe o. Nà nø ngà kaq svng kv́mnøt tvrà lòng tø gvzá yà we chøt we rvt nàí nà dvcìrì nø gvzà luq dvre. Nà nøcí nøcèrì gø rø mvzǿnshì høq luq dvre. Ìshøt ègv̀n vl dvre yà. Wervtnø dèní Abraham ò Gvray nø nøngmaq dèní yv́ng mvngūshàì nø nò èwe Gvray íe. Nøngmaq gǿ rv̀m ò Gvray íe. Wervtnø dèní ngàí gø lún lúne, nàí gø lún lúne wa lòng mòngkà kèní go we íe o. Iwe dèní wedø dv́ng mø̀í. Gvray kaq mvsháò we, Gvray svng kaq mvnoqshì we vsvng rìò, nøt laq yà svng vyuqì nø. Gvray svng pè tvrà kèní rv́lshàì nø. Gvray svng pè ang vdòngø cún dvdøngshàì we màvl kèní nø wae. Dvshàlv́m rv́lshàì kàru 28 tut yv́ngø. Ìshøt ègv̀n lú nò we vsvng nvngò. Ìshøt ègv̀n mvlú nò we vsvng. Gvray kà tagǿ nø ìshøt ègv̀n lúnlv́m íe wa nø. Vyv́ng èshø̀n yà o. Ìshøt ègv̀n Gvray svng mvtagǿ nø mvtv́nlv́m lúnlv́m íe wa lòng. Tiqloq dø vyv́ng vgà yà. Wervtnø Israel rvgaq svng yadø dvkv́m yà ngà we íe. Dèní Israel rvgaq svng dvkv́m yà ngà we mòngkà nø kagǿ maq mòngkà íe, nøngmaq dèní lv́ngshàì we mòngkà íe. Ang Yehowa Gvray svng kaq svng noqshàì nø Yesu Kristuí chv́ng we Jejú èzí daqshà we nøngmaq dvcìcèn dvpvt íe, nøngmaq noqshàì gǿ dvpvt íe wa nò. Dèní ngàí namaq svng dvkv́m mì we namaq Gvray Yehowa ang dvkv́m kàrì shvngbe svng shvlá dv̀ng wa ètánøng nø tøptøp wa ècv̀nnøng kvt kèní nø wa. Namaq Gvray Yehowaí namaq svng rvgaq mvdv̀m taq vl we vsvng dvcìrì shvngbe mvdv̀m èhv̀ng lónønge. Amen. Namaq Gvray Yehowa angkà svng ètánøng kvt kèní nø wa. Shvmv́n dvgǿng kà rvyarì shvngbe nø namaq mvdv̀m tuq daq nø namaq svng ècv̀nnøng weí, ècv̀nnøng weí mvrìng wamà taq gø rvmá yv̀ngwàrì taq gø shvmv́n we èlún daqnønge. Nvcǿ nvcèrì vdálv́m dvyø̀ gø shónga dvzv́r nø, dvzv́rnøng nø rvmá hv́ng taq gø mvzí dvyø̀ rì nìnà rédø̀ng vshøtlv́m dvng gø namaq nungwà rérì svng onvng vyv̀ng dv̀ngchè rérì svng gø shvmána we èlún daqnønge. Namaq pè, namaq pè taq gø namaq zidòng vchvn kung taq gø, zidòng vchvn á mò we kung lè ó, namaq nø limban nì ó, zidòng mò we kung wa lòng í ó, vchvn kung taq gø ìshøt ègv̀n shvmána we èlún daqnønge. Èdìv́mnøng dvgvp gø, nàtv́ng ránøng dvgvp gø ìshøt ègv̀n shvmána we èlún daqnønge. Namaq svng vtùlv́m bung ra we ngv̀nshà rì svng gø namaq mv́rdv̀ngø Yehowaí vtúng dvzv́r bǿòe. Angmaq nø tvrà tiq hwáng kèní vtùlv́m di ra we namaq yv́ng kèní shvngøt hwáng svng vtshìv̄me. Yehowaí namaq vzá taq gø wurì èwànøng pv̀nrì, pv̀n í dv́ngte taq gø ìshøt ègv̀n èshóranøng nø namaq Gvray Yehowaí namaq svng èzínøng we móng taq namaq svng shvmv́n dègǿngà daqnønge. Namaq nø namaq Yehowa ang dvkv́m kàrì svng ècv̀nnøng nø ang tvrà rì taq tènùngnøng kèní nø Yehowa ang dvgv́mshì we, dvgv́mshì we í èdv́nā bǿshà we, ang èdv́nā bǿshà dø tiqdvchá namaq nø ang dvpvt shànshér dø rvgaq shaq tiqdvcì shèdøng daqnønge. Amen. Dèni vsá nøt shø̀mlv́m rà íe. Gvray svng pè mòngkà svng cv̀n nø tā we vsvng rì nø we. Myuq yv́ng ínìgø, shìgùng yv́ng ínìgø, zømwàng yv́ng ínìgø, Gvray svng pèí hànglv́m íe. Dvgùng shvringlv́m íe. Wervtnø dèni Dawi cè svng yv́ng nvng íe. Ang gø ang pè chø̀m kèní gø gvzá vrúm rvgø, zømwàng rvgø, vyv̀ng rérì roqò nø vyv̀ng. Ínìgø vsvng angmaq, vsvng dvcì, angmaq lvgø̀m taq rá, koqkv́m wáshì bvshaq Gvray svng í hàng. Wervtnø dèni nøngmaq Gvray svng mòngkà svng kv́mlv́m lòng nø gvzà íe jìe. Vnvtshìlv́m lòng nø gvzà íe jìe. Wekvt ní nø namaq chø̀m kèní èbúngnøng nìgø we. Nà nøngmaq nø ni rv̀m bv̀nlì wà nìò. Chø̀m kèní búngì nø vtv́ng ráì nìgø we. Gvray svng pè ang svng nøt mvcø̀n dòng dø gà lì nø cúnshàì kèní nø ìshøt ègv̀n v̄le. Wervtnø nøngmaq chø̀mdø̀ng kurì taq gø, vlàng rérì taq gø, lùlàng rì taq gø, taq ínìgø. Gvray svng pè kaq svng shvgùn ìsórí oqà wa ìsórí dì kèní nø, ìnìgø byòyè, lorá ìnìgø nøt shø̀mlv́m rà. Wedø dv́ng mvwáshàì nø, vdè nø vdè kùngà, ngàí dvkù mìe, ngà kùngà kèní nàmaq nø yv́mnøng we íe wa rì dvdvmàì kí nø, nøt yolv́m rà nø màlé, vshvtlv́m rà. Mìma kèní nø ukwè bvgàn gwē dwa mvlá o. Wedø pukí wa í lòng. Wervtnø, ìshøt v̄le wae. Gvray svng pè kaq svng noqshì nø, tøptøp wa èv̀lnøng we rì namaq. Vyv́ng we wae, ngàí zí bǿshà we namaq móng wae. Dèni nøngmaq nø, vyv́ng vtuq bǿshà rì shvngbe nø, USA móng èzí bǿshà. Íe, kayv́ng ètuq ni we yv́ng Gvray svng í, Abraham svng vjv̀ng. Nà ètuq nø nà èzv́lshì we, nà nàzv́lshì we shvrà rvt nø ìshøt ègv̀n v̄le. Amen. Amen. Dèni nøngmaq tuq ráshà nø nøngmaq èzv́l bǿshà we, nøngmaqò móng nø dèni American móng yá mì nø, wervt nø nv̀mchv̀ng íe. Nv̀msvr móng kèní nv̀mløp móng høqshaq bàí dèzá rì mvnø Gvray svng íe. Wervt nø Gvray svng pè yv́ng kèní kagǿ gø mvrv́lshàì dø ní rv̀m Gvray svng pè ang vdv̀ng a lè kvt nø nøt shø̀mlv́m rà vle. Wekvt ní nø rá yv́ng shvngøt yà ngì we gvzà vle o. Shvmv́n jejú nø gvzà lung daqe wae. Namaq ètuqnøng dø tiqchá namaq ngàí zí bǿshà móng ngà tvrà svng èmènvtshìnøng nø èyànøng kí nø namaq wuri vwànøng pv̀n taq kèní gø vjú lúnlv́m rà vle. Namaq ò kvn vwvnlv́mnøng we gaqdúng taq gø èshøt ègàn vle. O. Wekvt ní nø namaqí mok nànenøng we taq gø èshøt vle. Wervt nø nøngmaq nø Gvray svng ang yv́ng kèní ang mòngkà kèní cúnshàì we gǿ rv̀m dvpvt nø èshøt ègàn vrì we svng í bǿshà. Kadvngshì ni jejú èlúnøtshà wa nø o. Shvgùn svra pè nø shø̀n yà íe. Wervt nøngmaq nø jejú vtvng lú nì we svng íshàe wa dv̀ng o. Mòngkà kèní nøngmaq svng yadø shvngøt nì we yà shaq kàru. Vchuq tut. Yayv́ng nø kadø ga yà ngà ma wa nìnø. Yalòng Gvray svng ang mòngkà nø vpǿ vtvng we í rvt nø. Nøngmaq nø nár màwá shvngøt kelv́m. Dèni nøngmaq Rvwàng pè gvlø̀m shøl wàìe o. News let dit. Dèni yayv́ng nø cv̀mré rì. Nà tap rá gø mwa dø gvrù lòng nø Gvray jejú íe o. Nøngmaq Rvwàng dvcì cèrì yadv́ngte cv̀mré cv̀mdvng nø gvzà èshø øpshà rvt nø. Gvzà nøt shø̀nlv́m rà íe. Iwe yarì nø nøngmaq svrǿng ráì nø nøngmaq nø màlá mì dvgvp angmaq nø Gvray kaq svng shvgùnlv́m rì íe. Gvray dvrá dø shvdøngshìlv́m rì íe. Wervt nø yalòng nø Gvray mòngkà yalòng nø angmaq svng nøngmaqí cv̀mni taqkèní gvzá shvdøng shvngàng nø shvngøt rà we íe wa dv̀ng o. Nònggùn vzí yv̀ngshà. Wervt nø nv̀mlat cv̀mré rì taq lúnlv́m nø kapv̀n íe wa nìnø. Toma tiq kàru dø Yesu Kristu shø̀n yà ngà. Ngà døngman lòng nvng mungdàn vzv̀ng rá nvng wa dø. Cv̀mré rì svng nøngmaqí rá we lòng zí rà o. Wervt nø yv́ng pungwà ciq taqkèní røng daq mvnøng e. Mèpà yv́ng 15 ciq taqkèní 68 ciq høq gvzà luq e we laq nø. Gvray svng ang kaq svng mvta kaq svng mvcv̀n gǿ nø wae. Kayv́ng tut nìgø weyv́ng dvshàlv́m v̀llv́m íe. Ngàí dvshá dvzv́rlv́m íe wae o. Wervt nø we vzv̀ng lap yv́ng nø Gvray svng í 14 ciq høqshaq nø gvzà shvla dø jejú zílv́m íe wa rì tøptøp wa ga yv̀ng. Iwe rá Gvray svng pè kaq svng gu rò nø vdè nøt cv́nshì nø rvgaq laq yà svng cv̀n gǿ nø dvshàlv́m íe. Rvgaq døni rvgaq tø̀m yv́ng ni rvgaq dvtø̀l dø zø nø mv́nglv́m íe. Angí wà we kapv̀n taq nìgø nøt shø̀mlv́m rà ma we nìnà taq ínìgø mvzí dvyù taq ínìgø shóngà màdvzv́rlv́m íe. Wervt nø dèni nøngmaq nø Gvray svng pè kaq svng vpǿ nø nv̀mlat lálv́m nø gvzà íe jíe wa lòng o. Chø̀m rvgaq yalòng nø tøptøp wa rø shàì. Wervt nø nv̀mchvng rìé. Kagǿ ngà kèní kut wa Gvray svng pè ang dvrá lún bǿshà we yalòng nø vpǿ vtvng we Gvray dvrá íe. Wervt nø yalòng tø mvnvtshàì nø cúnshàì kèní nø toshø̀n baq dø shvmv́n jejú nvng ni rv̀m nøngmaq nø íshàe wa dv̀ng o. Làmà nàí vtøt tiqciq nø wervt nø Gvray svng pè mòngkà nø nònggùn kù ngà v̄le wa lòng svng nøngmaqí vtoshàì dø tiqdvchá o. Yoshuwa gø dèni Moshe o, Moshe nø gvzà svrøng rè dvgvp mì ang nø angmaq dvcì cèrì svng Kanaan móng svng dvtuqlv́m rvt nø shølshu vní pè wa pè rá wáshì zv́r rà dvcv̀ng yà ngà. Wedvgvp mì mvdø̀ng nø nà nø mvngjøng rì èlá ngò nø shv̀m rì èlá ngò cìl dv̀ngchùng rì dèchøpshì nø shvlá mvcha dvgǿshì ràe lé mà yà ngòe. Ngàí zí bǿshà we dvkv́m kà yalòng kv́m gø nà mvdaq o. Tiqkv́mzè gø nà mvdaq. Vyá gø yaqdø̀ngí gø rø nø nò dvcì svng shvl ràe yà. Wervt nø dèni Yoshuwa 1 tut 8 ciq yv́ng 8 ciq 9 ciq yv́ng kàdø wa má wani. Dvrá kàru yabok taqò kàrì nø wae. Nà nònggøp kèní mèrv́l nì. Mèrv́l nì nv̀nnv̀n shǿn ràe o. Haleluya. Gvray svng pè angí èzí bǿshà we jòrkù ngà nø kapv̀n íe, mòngkà íe. Mòngkà nø Yohan kàru dø wa mòngkà nø Gvray íe. Wervt nø mòngkà svng rá lò gǿ nø dvshà lòngè. Wervt nø dèni nøngmaq nø mòngkà kèní dèni jòrkù ngà lú nì we íe o. Wervt nø dvrá kàru yabok taqò Kàrì nø nà lòng gøp kèní mèrá ni, kàru we bok taq vrū we dvrá shvngbe nàí cv́n dvdvnglv́m dvpvt vyv́ng yaqdø̀ng dvrá kà werì svng nàí dvdvm nø dvmv́n ràe. Amen. Dvdvm ràe wa dv̀ng wa o. Dvdvm nø dvmv́n ràe. Kagǿ nø dvmv̀nlv́m íe. Gvray pè nvng dvmv́n ràe. O, Gvray pè a dèní ngàí èshø, nàí èshø laq we tvrà dø. Vzv̀ng laq mø kadv́ngte dvshàlv́m vl we mvshá í we dèní mòngzø̀l lòng nø. Nàí mòngzø̀l we jejú èzv́ng ràe íe. Oqà íe. Chø̀m taq èlo ra nìgø Gvray svng pè taq oqà wá ràe. Vshá ngí kumshì lúngì nìgø oqà e Gvray svng Yehowa nà. Bø̀m nø dvciqciq laq vl dø. Vnvmaq dvciqcèrì svng dèní Texas myuq yv́ngø mòngzø̀l dø èrò vrì maq ngà rá oqà íe. Dvbù ràe. Wìmà ló shv́ng vrv̀m nøngmaq wedø dvbù íe ma. Wedø dvbù ràe, mòngkà dø wedø dèbù nøng. Ya vrv̀m. Nònggøp kèní, vgō mvcì kèní nøt mvcø̀n kí dèda mò dø, nònggøp kèní gø dèmv̀n. Vyà mà o. Døngjǿng í, Yoshuwa nø, wedø Gvray svng pè vdòngø. Wekvt nø, wàí o. Nà nø, nà hv́ng nà lún nø, jòr we èlún lú ngòe. Amen. Nøngmaq hv́nglv́m, lúnlv́m lòng gø mòngkà kèní wa íe. Wedø nøngmaq nø cv̀nlv́m lòng. Gvzaq íe jíe wa dv̀ng. O, kvt gvzaq dv̀ng nø tiq nø rá nøng. Wervt nø nà tiqnøt shvngbeí gø, nà dòngnøt mvcø̀n shvngbeí gø, nà nònggùn kùngà shvngbeí gø, nà Gvray Yehowa svng shóngshì ràe. Nv̀mlat taq nø nà Gvray svng pè kaq svng vtong we, kv́m we, èwà we, kv́m we rvcv́ngcè nà. Vdè svng wà ká íe, o, nøngmaq svng wà ká íe. Wervt nø, tiqnøt tiq mvcø̀n ní, Gvray svng pè kaq svng núngshì nø cúnshì ràe. Vdè vzv̀ngzv̀ng, o, Yehowa, vdòng taq cúnshìlv́m. Dèní ngàí namaq svng dvká mì we kà yarì, kàrì nø wae. Namaq nøt vdòng taq mvsvng nø shøpshì ràe. Taqwa taqì nø mvshøq mì kèní nø yakvt vkangì nø loá mì yv́ng kí vmvng mvmì ó. Wervt nø nøngmaq dv̀ng dø nø shøpshì ràe. Kadv́ngte bv̀nlì wa gø mèshøq mò kèní nø pá gø màcì ó. Dèní bv̀nlì wèrì taq kèní lúná mì rì gø shøpshì ràe, v́m ràe, svng kaq dvbvng ràe. Yadø í rì adjust nøngmaq nø wáshì ràe ó. Welòng nø kapà ràe íe Gvray jejú ràe nø íe ó. Iwe yayv́ng mvdø̀ng nø Gvray svng pè nøngmaq shagóng lap tø cing we pø̀jà gv̀mhùng rì svng wawa shøpshìlv́m shvngøt mèmø í. Mvdø̀ng mvdaq nø nøngmaq tø Gvray svng pè ang mòngkà shøpshìlv́m lòng svng ó. Wa we íe. Gvray svng pè ang vpǿ we mòngkà svng. Wervt nø zv̀n dvtut lùngdaq nø kà yarì nø namaqí nvcǿ nvcèrì kaq kømtøp shvngøt ràe. Nø nà chø̀m taq èrung dvgvp gø tvrà èdi sórí gø nà yáshì dvgvp gø èkungshì long dvgvp gø kà yarì dang angmaq nvng dvmv́n ràe. Kà yarì nø dvshat we mvshv́l pvrá ílv́m dvpvt nà wur taq gø, nà wur taq gwé nø, nà dv̀nggvng taq gø dvcaqshì ràe. Nà chø̀m bv́ngkà rvbo taq gø, nà wv́ng gùngchit taq gø kà yarì vrūshì ràe. Israel rvp kaq svng dèní Gvray svng pè dvkv́m yà kà íe. Dèní Israel rvp rì nø dø̀ngjǿng ni angmaq tø wur yv́ng gø ó dvgwéò mòngkà ciq Yehowa Gvray svng angcǿcè angcè dø. Dèní dv̀nggvng yv́ng gø angmaqí yadø ó dvcaqò we vle í. Wedv́m dì høqshaq pàwá wani nø Gvray svng pè svng vsvr nø Gvray svng pè nvng vsvr lòng nø gvzà svre dvké we kà íe. Gvzà ni svre dvké we bv̀nlì íe wa lòng svng mòngkà taq kèní shø̀ nò we íe. Wervt nø nøngmaq gø dèní American tuqì nø vl lúnshàì nø modo nø computer í wa tíng rà we rvmuk wa tíng rà we dvrè rì zúnshàì nìgø nøngmaq shagóng dv̀ng tø wa wa íe. Pvlacì lap lap we rí dìlv́m we í. We mvdv̀mø vcip myit we vmashaq dvkǿmø Gvray svng í rvzā ngò we dòng tø. Tiqni nøngmaq mvzuqshìlv́m rì íe wa lòng nøngmaq dvdvm rì. Wervt nø gvzà vpǿe wa wervt nø Mèpvng nø nøngmaq kèní zar daq we cv̀mré yà rì svng gø. Èrung nìgø wa èbúng nìgø kadvgvp gø nà yáshì nìgø yarì svng mìna nì shèngø. Dèní nøngmaq angpè angmè nøngmaq yargaq tuq ráshì dvgá mí ó. Vtø̀ mvlú nì la íe cv̀mré svng dvng rvgaq shvngøt dvng. Ínìgø chø̀m rvgaq tuq rá dvgá mí nø. Gvray svng pè ang vrv́m vrálv́m dvng gvzá shvngøt rà we kà gø. Nøngmaqí nvmlat angmaq vdòng we pà zv́ng rè. Pø̀ lálv́m rì mø̀í, gím gvcøplv́m rì mø̀í, gv̀mpùng lálv́m bv̀nlì rì mø̀í, shìmè zv́ng nøng í we. Gvray svng pè ang mòngkà svng èzv́ng nøng í. Gvray nø nv̀mchvng rìé. Nøngmaq vdè nvmlat Gvray svng pè kaq svng vnvpshì nø. Gvray svng pè ang døngman lòng svng láì taq sórí. Vdè ang cǿ ang cèrì svng gø yadø í we ìshøt rì shvlá ngàì nø. Cúnshèì lòng nø vdu vbóng we tvrà íe. Nøngmaqí dvgá pv̀n rì, chø̀m daqda rì, modo rì, leyøn rì wa nàì nø làng ráì lòng nøngmaq nø shø̀nlv́m rà mø̀í. Gvray svng pè ang kaq svng kv́m nà vpǿ nø ní vrv̀m shvring lòng we cv̀mré rì ílv́m lòng nø Gvray svng pè shúngmv́mshì we tvrà íe wa lòng ó. Mòngkà kèní ní màzí mvyǿ íe. Azàng nø tiq lòng cè dvdvm nø shvkse kv́mshì wa dvdvm daq ngà we nø shvkse kv́mshì mvyǿng kà lèí. Shø̀n lòng daq ngà dvgvp kàngcè yv́ng vlòng yv́ng. Kàngcè rì nø ngà júrøt pvt daq dv́ngte. Gø ဆုမတောင်းရဲဘူးလား ကျွန်တော်တောင်းမယ်နော် အရာလေ mòngkà kó pvt daq nø gø gø ခင်ဗျား တရားမဟောရဲဘူးဆိုရင် ကျွန်တော်ဟောမယ်နော် Vpvwá lè nì. Ngà Gvray svng í ngà svng vzøng we rvtø̀ nø ngà wa shø̀n. Shø̀n mvyǿ we nø vsvng cèrì nø. Gvray svng pè tvrà kaq gvzà júrøt mvyǿ e o. Mòngkà gø kó mvyǿ e. Iwe nøngmaq Rvwàng cèrì taq nø. Wedø í we nø laq yà a lì we gvzà shá e le. Yv̀nggùng taq daq ngà gvp we yv́ng kèní ngà gø gvzà nø. Rvgvt yà ngà o. Kàdè chá rá shà o. Vnvm mvgaq vlishì we. Gvray bv̀nlì íe o, yvp we bv̀nlì íe. Inìgø Gvray svng í dèbang ì nø yv̀nggùng goqdóng høqshaq Gvray svng pè mòngkà dvhøq daq we íe. Arì nø vwawa dø mì íe, gvzà pǿe le. Mvjíná kèní mìmóng høqshaq danlv́m nø tiq pà wa mø̀í, vní pà íe. Wedø nøngmaq svng dìní, nøngmaq Rvwàng dvcì svng wedø èshø̀ nì we íe le. Wervt nø nøngmaq dòng tø mvdø̀ng nø Gvray svng pè shóngshì lòng svng mvdø̀ng dvdvmlv́m dang gvzà íe jì o. Nøngmaq Rvwàng cèrì taq gø pungmà búng yv́ng kèní màshòngké we. Mìnì nø vyv́ng ké mvsháì we. Gvzà vl vdu yà ngì o. Werì nø kapv̀n í má wa nìnø Gvray svng mvshóngshì we bv̀nlì wa í. Gvray svng dvbú dvzá rì we bv̀nlì mø̀í. Wervt nø dèní nøngmaq nø yarì svng nøngmaqí cíngzà rá yà we o. Wervt nø tìbo kèní tòwàn wa yv́ng kèní púng bangli rvmè høqshaq dèní nøngmaq èjì shvngø̀mré, Rvwàng cèrì ò Kristu shvngø̀mré døp wa dèní dvbù shv̀ngkà wá lú nøtshà we íe. America móng, Japan móng, Singapore móng, Malaysia móng nø taq yadø vrá shà. Wervt nø dèní yalòng nø kapà rvt íe, Gvray mòngkà rvt íe. Wervt nø nøngmaq nø kayv́ng ìshà nø tiq nø tiq mvyùng Gvray svng pè shvla lòng svng dvda mì nø shvgù nìnø. Kà yadø dèní nø ngàí mòngkà kóng daq wà nø svra pè mvnà taq kí nø mvrà nø dvshá mvrà pvlacè laq mø. Ngàí vjúrøt daq wà nø dèní ngà svng dèzv́rà wa we nø nøngmaq dòng taq v́l ràí o. Vtønàng mèí dvwà daq we. Vtønàng mèí kapv̀n shø̀n daq ma. Shø̀n daq nìnø mvyà rì wa shø̀n nò we. Zérshìlv́m màkoì o. Wedø í mvdaq. Gvray mòngkà taq nø Gvray svng pè ang vdòng o. Namaq nø ìshøt ègv̀n kadv́ngshì nìe dúnøng we. Myú dvcì í rashà wa nø shø̀n yà ngà we myú dvcì cè í rashà rvt nø Gvray svng pè kaq lún bǿshà we dvcì cè íshà rvt nø mvnǿnshàì dø Gvray svng pè vdòng o dvzaqshàí shòshò wa nø dí Gvray svng pè kaq svng noqì wa nø o mòngkà taq kèní shvkse wáshì we gø̀n zi we kà yayv́ng nà we shvngbe Gvray svng ìshøt ègv̀n mòngzv̀l laq lú nì. Amen.